Halo sahabat cinta sehat, selamat datang di channel informasi kesehatan kita. Kami selalu memberikan informasi kepada Anda seputar masalah kesehatan kita. Kali ini kami akan memberikan informasi tentang masalah mendengkur atau ngorok. Anda termasuk orang yang ngorok saat tidur? Berikut adalah fakta mendengkur atau ngorok yang kami kutip dari alodokter.com. 1. Definisi. Mendengkur atau ngorok adalah kondisi ketika seorang mengeluarkan suara keras atau kasar ketika tidur. Kondisi ini merupakan dampak dari terhalang atau menyempitnya saluran pernafasan. Mendengkur dapat dialami oleh setiap orang dan biasanya tidak perlu dikhawatirkan. Namun, kondisi ini juga dapat menjadi tanda adanya masalah kesehatan lain, termasuk sleep apnea. Dianjurkan untuk menemui dokter jika Anda sering ngorok disertai dengan terbangun akibat tersedak atau dengan terengah-engah, kepala atau tenggorokan terasa sakit setiap bangun tidur atau sulit berkonsentrasi, tekanan darah tinggi, gelisah, muncul rasa nyeri pada dada. 2. Penyebab. Mendengkur merupakan dampak dari terhalang atau menyempitnya saluran pernafasan. Penyempitan ini akan menyebabkan getaran pada saluran pernafasan ketika bernafas yang kemudian menimbulkan suara dengkuran. Semakin terhalangnya saluran pernafasan, semakin keras pula suara dengkuran. Terhalangnya saluran pernafasan dapat disebabkan oleh melemahnya otot tenggorokan, umumnya akibat penuaan. Selain itu, dapat juga disebabkan oleh suatu kondisi medis seperti sleep apnea, hidung atau saluran pernafasan tersumbat karena alergi atau sinusitis, tulang hidung bengkok, pembengkakan amandel atau kelenjar adenoid, penyakit gondok, kelainan bentuk wajah, kelebihan berat badan, kebiasaan mengkonsumsi alkohol atau obat tidur juga dapat menyebabkan ngorok. Mendengkur berkaitan dengan penyakit berbahaya. Mendengkur biasanya hanya dianggap sebagai kebiasaan buruk saat tidur karena mengganggu orang di sekitar. Meski cukup umum terjadi, mendengkur tak boleh dianggap sepele karena terkadang bisa menjadi pertanda adanya penyakit berbahaya. Sebagian orang mungkin memiliki amandel maupun lidah besar yang dapat mempersempit atau menghalang jalan nafas sehingga menyebabkan dengkuran saat tidur. Pada kasus tertentu, mendengkur bisa berhubungan dengan penyakit-penyakit berbahaya seperti 1. Gangguan pernafasan. Orang yang sering mengorok saat tidur berisiko tinggi untuk mengalami obstruktif sleep apnea atau henti nafas. Penderita obstruktif sleep apnea berhenti bernapas selama 10-20 detik saat mereka tidur. Kondisi ini dapat menyebabkan gangguan pernapasan akibat jalan napas tertutup dan mengurangi kadar oksigen dalam tubuh. Obstruksi sleep apnea merupakan masalah kesehatan serius yang perlu diwaspadai. Jika tidak ditangani dengan baik, penyakit ini bisa menimbulkan komplikasi berbahaya berupa henti jantung dan menyebabkan kematian. 2. GERD. Orang sering tidur mendengkur dan mengalami sleep apnea juga bisa lebih berisiko mengalami penyakit asam lambung atau GERD. Kondisi ini menjadi ketika dinding otot lambung dan kerongkongan menjadi lemah sehingga tekanan darah yang mencerna lambung beserta asam lambung naik kembali ke kerongkongan. 4. Sakit kepala dan insomnia. Berbagai riset menyebutkan bahwa orang yang tidur mendengkur karena sleep apnea lebih sering mengalami gangguan tidur atau insomnia dan keluhan sakit kepala. Hal ini karena kualitas tidur yang buruk akibat mendengkur serta jumlah oksigen yang berkurang di dalam tubuh. 4. Stroke. Orang yang sering mendengkur juga bisa lebih berisiko mengalami sumbatan atau penyempitan pembuluh darah di leher dan otak. Hal ini lama-kelamaan bisa memicu terjadinya stroke.
Risiko terjadinya stroke akan lebih tinggi apabila orang yang mendengkur juga memiliki riwayat hipertensi dan kolesterol tinggi. 5. Gangguan irama jantung. Riset menyebutkan bahwa orang yang mengalami apnea tidur obstruktif dalam jangka panjang bisa mengalami pembesaran jantung. Hal ini kemudian bisa meningkatkan risiko terjadinya aritmia atau yang disebut dengan gangguan irama jantung. 6. Komplikasi kehamilan. Masalah tidur mendengkur akibat sleep apnea juga bisa berdampak pada ibu hamil. Beberapa riset menyebutkan bahwa ibu hamil yang mengalami gangguan tidur sleep apnea lebih berisiko mengalami komplikasi kehamilan, seperti preeklamsia atau hipertensi dalam kehamilan. Tak hanya itu, masalah tidur ini juga bisa berdampak pada kesehatan dan tumbuh kembang janin. Selain berisiko menyebabkan penyakit di atas, kebiasaan mendengkur juga dapat menimbulkan berbagai masalah keluhan lainnya. Pencegahan mendengkur. Terdapat beberapa cara yang dapat dilakukan untuk mencegah sekaligus mengurangi mendengkur, yakni mengurangi berat badan jika memiliki berat badan berlebih, tidur miring, tidur dengan posisi kepala sedikit lebih tinggi, tidak mengkonsumsi alkohol terutama sebelum tidur, menghindari asap rokok, dan tidur dengan cukup. Komplikasi mendengkur. Mendengkur atau ngorok seringkali membuat orang lain terganggu. Meski umum terjadi, mendengkur dapat menimbulkan dampak yang serius terutama jika disebabkan oleh sleep apnea. Beberapa komplikasinya meliputi peningkatan risiko terjadinya tekanan darah tinggi, serangan jantung dan stroke, depresi berat yang memicu gangguan mental, penurunan kepuasan seksual, sulit konsentrasi, sering marah dan frustasi. Menghilangkan ngorok. Cara menghilangkan ngorok akan disesuaikan dengan penyebabnya. Sebagai contoh, jika ngorok atau mendengkur disebabkan oleh alergi, maka penanganannya adalah dengan obat anti alergi. Langkah awal yang umumnya dianjurkan dokter untuk mengatasi ngorok adalah mengubah gaya hidup. Beberapa hal yang perlu dilakukan yakni mengurangi berat badan, menghindari konsumsi alkohol, terutama menjelang tidur, berhenti merokok, tidur dengan cukup, membiasakan diri untuk tidak mengkonsumsi makanan berat ketika akan tidur, tidur dengan posisi menyamping. Sahabat cinta sehat, demikian informasi kesehatan kita kali ini. Dukung channel ini agar selalu memberikan informasi tentang kesehatan kepada Anda. Jangan lupa like, subscribe, share, dan tekan tombol loncengnya agar Anda selalu menjadi orang yang pertama mendapat informasi dari kami seputar kesehatan kita. Sampai jumpa, salam sehat. Bye-bye.